Kumai, mi nòmber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 48. Herusalèm, siudat di nos Dios. Señor ta grandi, digno di alabansa, den siudat di nos Dios, su serunan santu, altura bunita, alegria pa henter mundu, seru di Sion, paradero dibino, siudat di e gran Rei. Dios mes a resultá un baluarte denter di su fòrtinan. Pasobra mira, reinan a uni pa sali huntu kontra di dje. Sobresaltá pa su bista, nan a kore bai spantá. Un temblamentu a kue nan kurpa, manera ansha muhé na parto, o manera un orkan di pariba ku ta splèndu barkunan di Tarsis. Tur loke nos a tende, nos a mira, den siudat di Señor di universo, den siudat di nos Dios, Dios a establesé pa semper. Nos a rekordá bo fabornan, o Dios, paden di bo tèmpel. Manera bo fama, Dios, bo alabansa ta yega te na skinanan di mundu. Loke ta sali di bo man ta hustu. Laga seru di Sion ta kontentu i siudatnan di Huda kanta gloria di bo desishonnan hustu. Kana pasa rònt di Sion i konta e torennan ku e tin. Paga atenshon na su murayanan, ripará su fòrtinan i konta na tur generashon ku ta bini, Mira, asina Dios ta! Nos Dios den tur eternidat, E ta nos guia eternamente. Salmo 48 ta bisa nos ku e salmo aki ta kantá i e ta un salmo di yunan di Korah. Ken tabata ta Korah? Korah ta e yunan di Korah, anto Korah tabata ta e cousin di Moses. Pues, den un guera Korah a fayesé, anto e pasobra el a hasi un konspirashon, anto pero su yunan, e yunan no a muri. Anto nan tabata ta kantadónan den e divishon di Kohatit. Anto nan tabata ta kanta den e tèmpelnan, anto asina ei nan tabata trese e palabra di Dios dilanti. Anto den diferente salmo bo ta mira e ora ei ku e yunan aki tabata trese un salmo dilanti, anto den kua e tabata ta kanta pa Señor. Nos konosé e kantika tambe Herusalèm o stat di Dios. Anto Herusalèm awendia ta un pais den kua miónes i miónes di hende ta bai pa asina einan por hasi un peregrinashon. Esaki ta un bedevaarttocht den kua bo ta bai di biahe no pa plaser, no pa shòp, pero pa bo por hasi orashon i reflekshon riba e kosnan di Dios. Dios bendishoná bo ku e journey.